there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ingkang kawula hormati para ustad, ingkang kawula hormati ugi sedaya para rawuh, rencang-rencang, rekan-rekan ingkang sampun dumugi majelis punika. Sepindah monggo kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat dumateng kita sedaya sehingga kita taksih saged dumugi majelis ilmu wonten dalu punika. Salajengipun mugi sholawat sarta salam tetep katur konjuk dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabatipun, keluarganipun, ugi kita sedaya umatipun ingkang tansah ngugemi nyepeng punapa ingkang dados dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi. Toyib para rawuh hadirin sedaya, wonten kesempatan dalu punika kawula katuding katunjuk kadhawuh dados petugas kultum. Mongko wonten dalu punika kawula badhe ngaturaken setunggal dalil ingkang sangat familiar, ingkang sering panjenengan sedaya mirengaken saking para ulama-ulama sanes. Awwalu ma yuhasabu bihi abdu yaumal qiyamati sholat, fa in sholuhat sholuha sa'iru amalihi, wa min fasadat fasada sa'iru amalihi. Ingkang tegesipun kirang langkung inggih punika amaliyah anak Adam benjing ingkang badhe dipun hisab paling sepindah inggih punika salat. Sinten tiyange ingkang salatipun sae, mongko sedaya amaliyae dianggep sae. Lan sinten tiyange ingkang salatipun rusak, mongko sedaya amaliyae dianggep rusak. Baik para rawuh, para rencang-rencang ingkang wonten majelis punika, kawula badhe mundhut poin-poin ingkang kawula anggep saged dados ibrah muhasabah dumateng salat kita piyambak-piyambak. Poin utawi kesimpulan ingkang sepindah inggih punika, kenging napa kok salat ingkang dipun pundhut Allah Subhanahu wa taala dados tolak ukur utawi barometer. Kok boten ibadah sanese? Ibadah sanese itu kan kathah. Wonten nikah misalnya, wong sing bojone berah ya kan, sing paling rusa, ibadahe paling apik misalnya. Kok boten poso? Wong sing posone kerep niku wong sing betah ngeleh ya kan. Termasuk wong sing rusa. Kok boten tiyang ingkang haji? Wong sing haji kudu duwite berah, sugih, ya, turah-turah bondone kan. Kenapa Allah mengambil sholat sebagai tolak ukur? Karena Allah Subhanahu wa taala ngendikan wonten surat Al-Ankabut, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sak temene sholat iku iso cegah perbuatan keji dan mungkar. Loh kok iso? Tambah bingung meneh. Lah kok iso? Salat itu kan gurniat, sebuah ibadah yang diawali niat, dilanjut takbiratul ihram, diikuti gerakan-gerakan tertentu sebagaimana syarat rukunipun salat, dan diakhiri dengan salam. Kok iso cegah barang perbuatan keji dan mungkar? Ya, ini tidak bisa dipahami secara mentah. Ini harus butuh sebuah analisis pengkajian ya, agar kita agar logika kita ini nyambung gitu. Nyambung. Nah, ternyata hal ini
tersambung pada sebuah hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, yang dibawakan oleh sahabat Umar itu, yang kita kalau kita sering menghafal hadis arba'in itu kita menjumpai hadis itu, ya, di situ. Di waktu itu malaikat Jibril datang ke Rasulullah, dukai Rasulullah, kanthi nyaman dados manungsa, ya kan. Tanglet dumateng Muhammad, "Hei Muhammad, aku ajari apa iku iman?" Rasulullah jawab kanthi rukun iman. Dilajengake malih pitakotane, "Hei Muhammad, ajari aku apa iku Islam?" Kanjeng Nabi jawab, "Sebagaimana rukun Islam." Salajengipun tanglet malih, "Hei Muhammad, ajari aku apa iku ihsan?" Kanjeng Nabi matur, "Ihsan yaiku nalika awakmu ngibadah, kaya-kaya awakmu itu ngerti Allah Ta'ala. Yen durung iso ngerti Allah Ta'ala, yakin yen Allah Ta'ala iku tansah ngerti awakmu." Nah, ternyata korelasinya di situ. Jadi, salat menika salah setunggalipun ibadah. Dan seseorang yang berhasil dalam sholat ini akan merasa selalu dilihat Allah. Dan di tingkatan yang lebih tinggi lagi, dia mampu merasakan kehadiran Allah. Nah, sehingga dia terjaga. Amargi nopo, secara otomatis dia merasa selalu diawasi, ya kan, ketika mau berbuat dosa ajeng tumindak barang ingkang awon, ya kan. Sampai ini ku sepindah sin, malu, ajri, dan sebagainya, karena merasa diawasi. Nah, inilah yang menjadi sebagaimana disampaikan oleh Allah dalam surat Al-Ankabut, bahwa sholat ini mampu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Bila sholat menika saged mencegah barang keji lan mungkar. Mergi nopo ketika sholatnya berhasil, nalika sholatnya sae, ya niku merasa diawasi, merasa ngertos, terus isin ajeng tumindak ingkang belangsak, tumindak ingkang salah, ya niku isin. Lah niki diperkuat malih wonten ngendikane Allah wonten surat Al-Mu'minun. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Itu sungguh beruntung orang-orang yang beriman. Yaitu siapa? Yaitu orang yang khusyuk dalam sholatnya. Orang yang khusyuk dalam sholatnya bukan orang yang paling cepat dalam sholatnya, bukan, tapi orang yang khusyuk dalam sholatnya. Ya. Orang yang khusyuk dalam sholatnya, yang mampu menghadirkan ini wajhiya lillazi fatara samawati wal ardh. Sebagaimana ikram itu, ya, dia hanya menghadap pada Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya kan? Sebagaimana ikrar di awal dia sholat, ya kan? Sebagai pembuka dia sholat sebelum melafalkan doa-doa yang lain. Itu jadi ada konteks batin, ada batinnya ini mampu menajam, sehingga sebagai sarana dia melatih spiritualitas. Semakin dia khusyuk, semakin akan terjadi proses ketajaman batin. Instingnya kuat, ya kan. Nilai sisi-sisi spiritualnya meninggi. Jadi orang-orang spiritualis, ya, yang agamis itu bukan latihannya itu mencoba latihan melihat demit di kuburan, ya, atau melihat demit di kota-kota angker, ya, atau mencoba menangkap demit atau tuyul yang berseliweran. Enggak seperti itu. Tapi secara otomatis ketika dia menjalankan ibadah, terutama sholat, dia mampu mengasah batinnya. Karena apa? Dia ingin menempati derajat ihsan, yaitu ketika ibadah dia mampu melihat Allah. Nalika
apike salat niku saged ngendikan langsung dumateng Allah Ta'ala. Jadi nggak sembarangan gitu. Tidak sembarangan. Jadi hanya orang-orang tertentu yang mampu seperti itu. Makanya di situ dijelaskan, qad aflahal mu'minun. Sungguh beruntung orang-orang yang seperti itu. Orang-orang yang beriman yang mampu menjaga sholatnya dalam kekhusyuan. Ya, jadi korelasinya di situ ya. Jadi bagaimana sholat itu kok bisa dijadikan tolak? Karena sholat itu mampu mencegah perbuatan keji dan munkar. Bahwasanya perbuatan keji dan munkar, sholat itu bagian dari ibadah. Dan ibadah yang baik adalah sebagaimana dijelaskan oleh Rasulullah pada malaikat Jibril lewat hadis yang panjang tadi. Ya, ketika ibadah seorang itu mampu melihat Allah, dan kalaupun nggak mampu, maka merasa Allah itu selalu melihat dia, sehingga terjaga amalia. Makanya ketika seseorang yang berhasil dalam sholatnya, berhasil menjaga sholatnya dalam kebaikan tidak rusak, maka secara otomatis amalia dalam kehidupannya dia pun akan terjaga. Maka cukuplah bagi Allah itu melihat ketika seseorang itu sholatnya bagus, maka sudah dianggap bagus pula seluruh amalianya. Jadi itu ya, kultum ingkang saged kawula aturaken wonten dalu punika, mugi-mugi saged dados tambahan wawasan, dados ibroh, dados bahan muhasabah salate awake dhewe iki wis macem apa durung nek kategorikan salat ingkang boten rusak ya kan. Nah, ini saged dados ibroh, dan mugi-mugi kita sedaya ingkang wonten majelis punika termasuk golongan tiyang ingkang beruntung. Oke. Atas ngendikane Allah, ini punika alladzina hum fi sholatihim khoshi'un. Orang-orang yang beruntung yaitu orang-orang yang senantiasa menjaga sholat dalam kekhusyuan. Baik, saya cukupkan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Wabil khusus dumateng pribadi kawula piyambak, kirang langkungipun nyuwun agunging pangapunten. Wa aku minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.